Me väärtustame ruumides viibides stabiilset ning tervislikku sisekliimat. Selleks, et seda saavutada, vajame me soojust ja ka jahutust. Jahutust on eriti vaja siis, kui õues on soe, kuid on ka hooneid, mis vajavad jahutust aasta läbi. Me oleme investeerinud lahendusse, mis on keskkonnasõbralik ning sobitub igasse aastaaega. Sügisest kevadeni kasutab kaugjahutusjaam jahutuse tootmiseks külma jõevett. Jahutatud vesi suunatakse jahutusvõrgu kaudu hoonete konditsioneerisüsteemidesse. Kliendihoone süsteemides soojenenud vesi suunatakse tagasi jahutusjaama, kus on seda võimalik kasutada hoonete kütteks ning seejärel algab kogu protsess uuesti. Suvel, mil jõevesi on liiga soe, kasutab jaam jahutuse tootmiseks lisaks ka elektrit. See on keskkonnasõbralikult optimeeritud jahutuslahendus, mis põhineb kohalikel loodusressurssidel. Fortumis, koos väikese abiga loodusest, otsime me tõhusaid lahendusi, et vähendada inimkonna mõju keskkonnale.